Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 12 hlaax 23, mbuo mienh nyei se 11 hlaax 11 oc. Laengz jeiv nyei duqv gapv norm video naaiv nangv nor fungx faaux naaiv. Ih hnoi naaiv se dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei cuotv seix hnoi, cuotv seix zipv oc. Mienh muoz mbuo eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Say cheese. Ov, cingx buoz jienv naaiv. Hnangv cake nor. Maiv ninh cake dongh naaiv. Ov, dorh jienh hlo. Mborqv funx, mborqv funx. Ndaangc hoz mienh muoz, kuv hoz, ceng lai mangc daaih. Smell coconut. Ov, nzueic duqv nzueic nyei naaiv. Ov, naaiv ih hnoi domh nauz nyei birthday naaiv ninh hmuangv doic oc. Domh nauz nyei sieqv mbuo, domh nauz nyei dorn mbuo nzuonx nzoih nzengc daaih loh. Daaih, wuov ninh die nyei birthday oc, gaengh nzuonx domh mienh. Maaih i dauh gaengh nzuonx. Ov. Dauh naaiv mv buatc jiex naaiv, domh mienh nyei phone dauh baac. Weiv. Ov, mienh fai janx? Ok. Did the bow three times here and then go inside? Oh, three times and then go inside? Okay. Wait, do I just, like, hang and light it? Yeah, like that. And then after you light it, Yeah. after my dad lights it for you, just pray for whatever you want and then stick it in there. Mbuo ninh baaix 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 naaiv hiuv. Baaix baaix. Jauv wuov baaix baaix naaiv hiuv nyei. Kaaix waac heuc baaix oc. Domh nauz nyei maa ga'ndiev naaiv. Cheese. One, two, three, cheese. Hmien baeqc hlo, nyungc ziux zuqc hmien lorqc. Njang hoz mienh muoz, ga'ndiev nyungc ziux zuqc deix mangc naaiv buatc. Are you sure about that one? Saau sorng hnangv zatv mi'aqv, ndov mbuo zungv gaengh jatv. O, ninh mbuo naaiv, buo hungx. Nziem duqv naaiv haaix dauh gorngv hmuangx buoz naaic. Yeah, better. You don't have a dog, but you got a cat. No, because so. No, so. Domh nauz nyei, se hnoi. Mine doesn't lock properly. Hungh buv hungh loz, tin buv tin loz, deic buv deic loz, mienh buv mienh loz, cin jiem maanc nyaanh cin jaa maanc huv, siouc nyaanh dangh saeng, mbuo ndongc bungx beiv zanc jaa bungx gunv, gauh njang bing njang zungv, jiem nyaanh zorc baeqc mv gaangv jing nyanc gaangv dongh mv buangv guav cuotv hopv. Wuov cuotv dongh hnoi buatc maa ndaangc zongh cuotv seix si yietc. Ninh zorng mbav leiz, njang zorng siv zorng mbav leiz, zanc daaih kuav cuotv, kuav cuotv daaih zingh gorngv daaih lorqc hinh, kuav cuotv zanc daaih biux lorqc hinh, kuav cuotv daaih gaax tin zoh hinh, kuav cuotv dongh gaax tin zoh hinh, kuav cuotv haac jaa suiv zoh hinh, kuav cuotv yiem dongh jiem bieqc hinh, yaac dongh siv dongh jiem bieqc hinh, kuav cuotv daaih dongh siv dongh jiem bieqc hinh, kuav cuotv zanc daaih zingh gorngv daaih lorqc dongh mbav daaih dongh cuotv seix bieqc dongh daav daaih hinh. Siv dongh beiv maa jiem bou zingh dongh hinh dorc, yiem maa sic beiv waac huv hinh dorc, kuav cuotv yaac dongh siv dongh yaac dongh siv dongh kuav cuotv. Kuav cuotv zanc daaih bungx gorngv hnangv gaax ndaauh zorc zingh huotv jaa jiem zingh njaanh hinh dorc. Kuav cuotv yaac dongh siv dongh yaac dongh siv jiex kuav cuotv zanc daaih daaih lorqc hlang, kuav cuotv biuv lorqc hlang, kuav cuotv daaih lorqc zorc biuv lorqc zorc, kuav cuotv daaih lorqc youh biuv lorqc youh, kuav cuotv daaih lorqc yietv biuv lorqc yietv. Kuav cuotv zanc daaih bungx gorngv yaac dongh siv dongh gorngv hnangv gaax daaih jiem lorqc jiem hinh dorc, jiem mv duqv dongh jaa maiv zuqc hinh dorc. Kuav cuotv yaac dongh siv dongh ziux ndaangc mv hinh siv yaac maiv zuqc hinh dorc. Kuav cuotv yaac dongh siv dongh jaa siv jiex siv dongh yietv dongh dauh siv yaac maiv gauh dongh yietv buov maiv yaac mv daaih daav dongh daav dongh kuav cuotv. Yiem ninh zanc daaih daav lorqc ninh daaih maaz ninh kuav cuotv zanc daaih jien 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 lorqc ceix ninh kuav cuotv hnyouv ninh daav. So how many dialects are there? I don't know. There's a lot. There's a lot. The ones that you know. Tagalog. I speak Tagalog. Underneath, Jacob, underneath. Not underneath. I give you the wrong info. On top. Take it, throw away, okay? This one is throw away. Wrap it up. Naaiv gaax heuc jiex yie weic haengh sic bun zuov jaax bin dangh mbeix, dangh haengh beiv ndorngh dangh nqomh hmz lorngh mbo. Naaiv gaax dingc jiex cunx daaih dingc, naaiv gaax dingc hungh cingx jiex mbaa, cunx daaih dingc zouv dingc hungh mbaa. Taaih zoux yaav guangc jienv njoux dongh daaih dangh ziouv, Fuoqv faaux buonv-sin daauh zaangc bun ninh hoqc sou zei ziangh buonv fiev zaangc ziangh horngh longx loh. Cingx ih hnoi nyatv jienv diuh suiz gorngv wuov benx, gorngv wuov benx. Yiem jienv mingh wuov douc bun meih, yiem jienv nzuonx hnyouv sin baeqv nzuonx hnyouv maengc, mingh wuov douc bun guaav nzuonx daaih borqv jiex sic, taux jiex japc zaangv, wuonx nzuonx hnyouv sin baeqv nzuonx hnyouv maengc, bun nzuonx cong-mengh, bun nzuonx japc zaangv, yietc liuz mv maaih zei mv benx naanc, jienv duqv nyaanh daaih Zuangx mienh tengx meih wuonx ndau suiv, tengx jienv meih mbuo wuonx ndau suiv, ziouc heix wuonx mingh haaix ndau go, zuangx mienh tengx jienv heuc jienv, cingx daaih wuonx goux, cingx daaih goux jienv meih, tengx meih mingh haaix ndau yaac mingh, sou yaac mingh, sou yaac mingh, zuangx jienv duqv zuangx mienh daaih ziouc wuov, sa^ei baeqv haengh wangc ceng jienv bun meih hnamv nyungc, bun meih duqv nyungc. Dauh zuangx mienh orv-youz tengx meih mbuo yietc mbuo loz-suiv, bun meih wuonx nzuonx daaih goux jienv meih, bun meih ndoqc sou yaac duqv, bun nzaangc duqv goux, mingh duqv zuqc, mingh duqv zuqc, mingh duqv zuqc lorqc, hnyouv cie baaix njiec mingh, bun meih maaih bing maaih sopv, bun ninh mv maaih nyungc. Meih wuonx nzuonx daaih goux jienv meih oc, longx aqv. Make a wish, okay? Your wish come true, whatever you wish, okay, you will get. Lucky, okay? Zungv zuangx mienh faah cuotv nyaah zeiv gorngv wuov tengx meih wuonx loz-suiv, liemh mv duqv gorngv wuov meih wuonx borngc mingh haaix ndau, ih hnoi zuangx mienh tengx meih heuc jienv nzuonx daaih lorz jienv meih, gan jienv meih, dongh meih hoqc sou yaac duqv, hoqc nzaangc yaac fai, zoux yaac longx. Hnamv haaix nyungc meih duqv haaix nyungc. Except lotto, huh? I need watermelon too. She's scared to eat watermelon. Say thank you. Allison, say thank you. Wuonx loz-suiv jienv mingh jienv naaiv mingh wuonx nzuonx daaih goux jienv meih, goux jienv meih buonv-sin dauh zaangc, yiem wuov hnamv cuotv nyungc duqv nyungc. Okay, you say, okay, you say, say laengz zingh, oh my God, laengz zingh. Okay, say it, let me hear it. Nzuonx daaih tengx meih zuangx mienh, tengx meih heuc wuonx loz-suiv. Yie naaiv jiex mingh bun ninh maiv wuonx maiv baengc daaih nyiemz meih, meih wuonx, meih wuonx daaih nzuonx daaih hoqc sin maaih baeqv hoqc maengc, gorngv meih hoqc sou duqv sou, hoqc nzaangc duqv nzaangc. Gorngv wuov meih hnamv cuotv hnyouv cong-mengh mienh liuz, meih hnamv cuotv maaih zoux hnyouv bun ninh duqv. Yie naaiv mingh bun meih mienh camv tengx meih ceng jiex, ziux jiex, zeuv jiex, hoqc jiex meih. Ninh mbuo siec dauh hungh nyei buonc ninh mbuo tengx guaan wuonh guaan mbaeqv wuonh daaih bun jienv buoqv faaux bun sin daaih zanc mingh haaix bung haaix louc, mingh zuqc bung kouv zuqc louc, mingh haaix bung maiv zeiz maiv maaih wuonh mbaeqv, maaih wuonh sin, maaih wuonh, mingh haaix bung haaix louc, mingh zuqc bung kouv zuqc louc, zanc zinh duqv zanc nyaanh zinh, maiv zeiz maiv naaic. Thank you. Hey, say, wish me hit a mega million. I give you a couple million. Yie bun yie gorngv lorz jienv yietc zuqv lorz nyaanh yietc zuqv. Okay, thank you. Good luck, okay? You go everywhere, you always see your luck. Okay? Bad luck will come to you. Okay. Okay. Today good day for you, time for luck. You always you get luck. Okay? And you go everywhere, you Duqv mingh haaix bung haaix louc, mingh cin gitv nzuonx baengh orn, mingh zuqc bung kouv zuqc louc. Doh mienh tengx borqv jienv doh mienh nzangv bun ninh song tin taux longx duqv doh maanc doic oc, bun ninh dauh dauh longx henv oc. Se la'kuqv bun ninh zuqc lorz ndoh naaiv dorc. Zinh Bin Hungh, Sueih Bin Koiv Luangh Hungh, Zinh Koiv Hungh mbuo, da'cietv zieqv laangh fim zeiv mingh mbuo, laangh mbuo nzuonx daaih tengx sai-diex heuc wuonh ndoh zuiz dangh wuonh feix lorngh naaiv, tengx borqv jienv zaangc yunh jiepc zaangv, doh mienh jiepc zaangv oc, tongx tin taux loz caux yie mbuo ga'ndiev baamh gen mienh dauh dauh cing gitv dauh baengh orn bun ninh tengx goux jienv maiv zeiz benx naanc oc, cingx daaih naanc. Ziepc bung guaa lorqc bun mbuo sai-diex muonh lorqc baeqv bung haic. Laengz zingh camv oc. Mbuo zuqc mbuo zueiz nzoih, zueiz nzoih baeng deix suiz mi'aqv. Mv zuqc mbuo baeng nzoih duqv i nzunc naaiv. Mv zuqc naaiv ninh baac daaih jaa naaiv ninh mbaix ninh yiem jaav mbuo ninh daaih gorngv mbuo zuqc gorngv mbuo. Mv zuqc naaiv mbuo zueiz jauv oc, ninh mbuo maaih biei dauh mienh, zanc biei dauh. Dangh ninh mbuo tengx mbuo nyatv aqv, ninh gorngv mbuo mbaih nzoih oc, mbuo mbaih nzoih daaih yie mbuo daaih gan naaiv dieh mingh. Yie mbuo gan naaiv dieh mingh dangh mbuo, ninh mbuo nyatv mbuo. Ih hnoi mbuo duqv fingx-sou longx gau, gorngv Mbuo zueiz jienv oc, mbuo nyatv mbuo. Sokv naaiv mv betv koiv hungh naaiv mv zuqc naaiv ninh faaux ih ndorm. Naaiv se gorngv deix bun mbuo hiuv liuz, se zanc naaiv ninh, naaiv feix koiv hungh, ziepc koiv hungh naaiv zanc-zanc faaux yie laaic zanc-zanc bun jienv mbuo nyei. Nzuonx daaih naaiv haaix se betv koiv hungh, nzuonx daaih ih hnoi gapv fing gapv sokv gapv fing gapv doz. Gapv nzoih nzuonx daaih haaix se zorqv gorx ih hnoi nzuonx daaih hoz hnoi nzuonx daaih jaax daav siouc njuonh dongh jin daauv loz maaih fing maaih sokv maaih fing maaih doz. Hoz hnoi gorngv wuov fingx faqv lamh njouh nzuonx daaih dauh dauh maaih fing dauh dauh maaih sokv oc. Nzuonx daaih ih hnoi nzuonx daaih Tin-Hungh nzoih kuv fing mbuo nzuonx daaih ninh mbuo guangc hlo sin zouv nzoih hungh cing jienv ninh mbuo cing zouv hungh nzoih nzuonx daaih tengx guangc wuov. Zorqv gorx nyatv nzoih nzuonx daaih gorngv wuov se betv gorngv jien jien hengx gorngv jien jien muonz gorngv janx mbuoqc gorngv jien ei oc. Nzuonx daaih oc, nzuonx daaih naaiv se betv koiv nzoih hungh oc, nzuonx daaih gapv fing gapv sokv gapv fing gapv doz gapv nzoih fing sokv gapv nzoih fing doz ih hnoi fing maiv zorqv gorx doic hoz hnoi bun nzoih wuov. Jaax daav koiv nzoih siouc njuonh dongh jin daauv loz sokv gapv fing gapv doz gapv nzoih fing sokv nzuonx daaih siouc njuonh dongh jin daauv loz haaix se zorc jiem zorc nyaanh diex huoc dingh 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 kaeqv guangc juov ndongh baengh orn. Hoz hnoi bun nzoih mbuo mingh zuotc bun jaa longc maaih fing maaih sokv benx fing benx doz. Fing gapv sokv gapv fing gapv doz, nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo ih hnoi nzuonx daaih ninh hungh betv koiv nzoih hungh wuov, nzuonx daaih gapv nzoih fing sokv wuov. Bun mbuo hoz hnoi gorngv jien jien yaac eix gorngv fuqv yaac lingh gorngv mienh yaac waac wuov. Nzuonx daaih hoz hnoi, ih hnoi benx fing benx doz, nzuonx daaih Tin-Hungh kuv fing nzuonx daaih ninh hungh betv koiv nzoih hungh wuov, ziepc koiv hungh wuov. Nzuonx daaih wuov, nzuonx daaih gorngv wuov betv koiv nzoih hungh wuov, ih hnoi zieqv mienh zieqv weic bun zoih haaix se gorngv dorh daaih fing benx sokv wuov. Nzuonx daaih gapv nzoih jaax zaangv siouc njuonh borqv nzoih naaic mbuo gorngv wuov fing mienh doqc zaangv doqc zaangv wuov, benx fing benx doz wuov, hnoi hnoi mv maaih haaix se maaih se mv bun benx naaic wuov. Ih hnoi wuov nzuonx daaih Tin-Hungh kuv fing nzuonx daaih ninh hungh benx mbuo sin zouv nzoih hungh cing ginx hungh cing zouv hungh betv koiv nzoih hungh ziepc koiv hungh cietv zieqv hungh fing dauh dauh. Gapv betv koiv nzoih hungh wuov ih hnoi doix nyungc faang faang nzuonx daaih gapv fing gapv sokv gapv fing gapv doz hoz hnoi haaix se zunh nyinh zunh youh zunh dingh. Hoz hnoi gorngv jien jien hengx gorngv mienh muangx gorngv janx mbuoqc haaix se yungz naamh yungz youh zorc zaangv borqv nzoih siouc njuonh dongh jin daauv loz juov ndongh mangc dorc. Ih hnoi gorngv wuov bun longx nzoih haaix se zuqc gorngv betv koiv nzoih hungh doix minc faang faang wuov. Nzuonx daaih gapv fing gapv sokv gapv fing gapv doz gapv nzoih fing sokv gapv nzoih fing doz haaix se zuqc gorngv hoz hnoi bun longx mbuo zorc jiem zorc nyaanh seng eix maaz maaic bun hingh ziepc bun jaa longc nzuonx daaih mv bun maaih wuonh benx baengc wuov nzuonx daaih dauh dauh gapv fing gapv doz benx fing benx doz. Nzuonx daaih bun nzoih Tin-Hungh gapv fing gapv sokv gapv fing gapv doz, jiu baav nzuonx daaih mbienc mienh zon bun dauh taux zingh gunv zingh doz. Ih hnoi Tin-Fing deic sokv nzuonx ziux Tin-Fing nzuonx daaih zingh doz, nzuonx daaih Tin-Fing nzuonx ziux Tin-Fing nzuonx daaih zingh gunv zingh doz. Nzuonx daaih mbienc daaih ninh hungh ih hnoi kuv fing mbuo gorngv wuov haaix se jien fing jien sokv jien fing jien doz fing sokv aqv, jiu baav ndaangc mbuo hoz hnoi dorc jiem kuv dorc nyaanh haaix se seng eix maaz maaic fing wuov. Nzuonx daaih gapv maaih fing sokv wuov. Nzuonx daaih Tin-Hungh wuov bun fing bun sokv bun fing bun doz dorc jiem betv koiv nzoih hungh wuov zieqv mienh zieqv weic bun nzoih fing sokv wuov. Nzuonx daaih jiu fing jiu sokv jiu fing jiu doz wuov. Jiu maaih fing sokv jiu maaih fing fing deic sokv betv koiv nzoih hungh wuov. Lorz cai ziangh cai, lorz doix ziangh doix, lorz naamh ziangh naamh ziangh youz. Mbuo dauh zorc jiem zorc nyaanh lorqc, se eix baeqv bung hungh wangc caux dauh jienh fuqv gueix gueix baengh orn lorqc. Mbuo jiu fing jiu sorqv, jiu fing jiu doz, jiu njorh tin fing deic sorqv nzuonx ziux tin fing nzuonx daaih ziux weic oc. Bun mbuo dauh dauh horpc jaa nyei fuqv, bun mbuo jiu njorh mv bun maaih zei benx naanc fingx, gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, gapv nzoih fingx soqv bun mbuo hlo hnoi dauh dauh oc, benx gapv betv koiv luangh hungh oc. Jiu fing jiu sing jiu soqv, jiu fing jiu doz, bun nzoih fingx soqv, bun nzoih fingx doz mbuo nzuonx daaih domh nzoih haaix zei ziux youc, domh nzoih buv youc oc. Tov nor bun mbuo dauh dauh zueiz yaac orn cuoqv yaac njormh oc. Jiu fing deic soqv nzuonx ziux tin fing nzuonx daaih ziux weic oc. Gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz. Bun nzuonx daaih, yie bun mbuo jiex daaih bun mbuo maaih soqv maaih fing maaih doz. Tov nor bun mbuo dauh dauh mingh maiv maaih wuonh bun yie baengc, mingh yaac ziepc bung jaa lorqc mingh cing fitv nzuonx bun mbuo baengh orn oc. Bun mbuo mingh ziepc bung jaa lorqc mingh cing fitv nzuonx baengh orn, bun mbuo maaih zei benx naanc oc. Jiu fing jiu soqv, jiu fing jiu doz meih mbuo. Tov nor bun mbuo maaih zei benx henv yaac bun maaih zei benx naanc. Porv nzoih jangc zaangv ziouc yienh bun mbuo taux loh. Tov nor njaaux naamh njaaux youh yaac orn bun mbuo zorc jiem zorc nyaanh, bun mbuo maaih zei benx naanc, maaih zei ndutv zei, maaih naanc ndutv naanc, cuotv cietv doi betv naanc oc. Bun mbuo maaih fing maaih soqv, maaih fing maaih doz. Ih hnoi nzuonx daaih bun mbuo maaih zei benx henv yaac bun maaih zei benx naanc. Bun mbuo ih hnoi benx koiv luangh hungh, gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, gapv nzoih fingx soqv, gapv nzoih fingx doz, jiu baav mbuo. Jiu fing jiu soqv, jiu fing jiu doz, benx koiv luangh hungh nzuonx daaih, zei gorngv nzuonx daaih oc. Ih hnoi nzuonx daaih jiu nzoih fingx soqv, jiu nzoih fingx doz bun ndorm mbuo. Bun mbuo mv bun maaih zei benx henv yaac bun maaih zei benx naanc, bun mbuo dauh dauh zei kuov zong maaih jangv kuov ndiev weic oc. Gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, nzuonx daaih jiu baav ndorm mbuo. Tov nor bun mbuo zueiz yaac orn cuoqv yaac njormh fingx ziepc bung jaa lorqc oc. Za'eix baeqv bung haengh waaic taux dauh njiec duqv gueix gueix baengh orn oc. Jiu baav oc, jiu fing jiu soqv, jiu fing jiu doz, jiu nzoih mbuo nzuonx daaih jiem zorc nyaanh, za'eix baeqv bung haengh waaic taux dauh njiec duqv gueix gueix baengh orn oc. Ih hnoi baeqv koiv luangh hungh oc, jiu fing jiu soqv, jiu fing jiu doz, jiu nzoih fingx soqv oc. Nzuonx daaih bun ninh mbuo haaix zei jiu fing jiu sing jiu soqv, jiu fing jiu doz, haaix zei fingx soqv jiu nzoih bun ninh mbuo haaix zei hoz hnoi zueiz yaac orn cuoqv yaac njormh, mv bun maaih wuonh benx baengc oc. Mingh yaac ziepc bung jaa lorqc, dorh jiem maaih nyaanh, za'eix baeqv bung haengh waaic taux dauh yungz naamh yungz youz oc, bun ninh mbuo oc, dauh dauh oc. Ih hnoi jiex hungh gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, bun nzoih fingx soqv, jiu fing jiu soqv, gapv fing gapv soqv oc. Ih hnoi jiex hungh betv koiv luangh hungh oc, nzuonx daaih jiu fing jiu doz, jiu nzoih fingx soqv oc, bun ninh mbuo oc. Nzuonx daaih jiex hungh oc, ih hnoi nzuonx daaih fingx gapv betv koiv luangh hungh, nzuonx daaih gapv fing gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, gapv nzoih fingx soqv, gapv nzoih fingx doz, jiu baav oc. Yienc yienc hoz hnoi mv bun mbuo maaih wuonh benx baengc oc. Mingh yaac ziepc bung jaa lorqc, mingh cing jitv nzuonx baengh orn oc. Nzuonx daaih haaix zei ih hnoi gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, benx koiv luangh hungh wuov, nzuonx daaih gapv fing gapv soqv, gapv fing gapv doz, gapv nzoih fingx soqv, bun mbuo haaix zei hoz hnoi yungz naamh yungz youz, haaix zei cing jitv baeqv mbuo fingx zouv luangh hungh, cing dinx hungh, dingc zouv hungh. Nzuonx daaih bun mbuo tauv sou tauv nzaangc jien nyeic fouv oc, bun mbuo yaac lingh oc. Hoz hnoi dauh dauh bun mbuo nzuonx daaih haaix zei mingh gorngv gorngv wuov tauv sou tauv nzaangc jien nyeic fouv oc, bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Ih hnoi bun mbuo juov zong haaix zei jien hungh mbuo, hungh daaix lingh hungh mbuo, haaix zei betv koiv luangh hungh mbuo, nzuonx daaih gapv hungh gapv weic, nzuonx daaih weic jien nyeic fouv oc. Nzuonx daaih bun fing mbuo, hungh daaix lingh hungh bun mbuo tauv sou tauv nzaangc weic jien nyeic fouv, nzuonx daaih bun mbuo lingh oc, hungh deix bung jaa lorqc, bun maaih zei benx henv oc. Ih hnoi nzuonx daaih naaiv betv koiv luangh hungh, zienh koiv haaix zei gorngv gorngv wuov feix koiv luangh hungh, betv koiv luangh hungh. Dauh dauh nzuonx daaih ih hnoi tangx haaix zei tengx ninh naaiv daaih sic yietv nyaangh oc. Nzuonx daaih fai jiex siouc nyuonh dongh tin taux loh juov ndongh maanc doic jaax zaangv oc, borqv nzoih oc. Ih hnoi haaix zei guaan fing guaan songv, fing songv loz nyienh, fing songv guaan daaih buinx nunc nyienh, fing songv ziux jienv bun ninh haaix zei mv bun maaih wuonh benx baengc ndutv zei ndutv naanc, cietv zoi betv naanc oc. Jiex liuz bun ninh juov zong maaih qaqv juov ndiev weih ndeic. Ih hnoi betv koiv luangh hungh doix mingh buangh buangh oc, borqv nzoih haaix zei dorngc sic yietv nyaangh, jaax zaangv sic nyuonh dongh tin taux loh oc. Nzuonx daaih dorngc sic yietv nyaangh oc, nzuonx daaih ih hnoi jiu fing jiu sopv, jiu fing jiu doz, yungz naamh yungz nyouz fing sopv oc, buangh nzoih oc. Nzuonx daaih jiu nzoih jienh hungh guv fing nyutc daaix lingh hungh nzuonx daaih jiu baav oc. Nzuonx daaih haaix zei yietv yiemc nzuonx jiu fing, nyeic yiemc jiu sopv. Jiu nzoih hauh guang deic, hauh guang tin, hauh guang nzuonx daaih betv koiv luangh hungh oc. Jiu fing jiu sopv oc. Jiu fing jiu doz oc. Jiu nzoih fing sopv, jiu nzoih fing doz oc. Daaih hoz hnoi bun ninh gorngv waac gorngv jouh haaix zei ziangh jouh, gorngv naamh ziangh naamh haaix zei ziangh fing ziangh sopv oc, benx fing benx doz. Mv nzunc nzoih nzengc saah, mbuo duqv nzoih oc. Tin-Hungh naaic mbuo duqv nzoih. Hnangv nor gorngv lorz za'ndaau huin nqamh naaic haaix dauh? Naaic Tin-Hungh. Maiv duqv i diuh nzuonx fu'jueiv nyei. Dorh nzuonx fu'jueiv nyei duqv nyei. Fu'jueiv duqv. Zoux ndau naaic maiv zengc zeiv. Maiv zengc, dorh i diuh nzuonx bun sieqv gaax nyei. Bun mbuo nzuonx daaih doqc sou kauv nzaangc oc. Nzuonx daaih bun mbuo gorngv wuov dorn-jueiv ndaamv mbuangh hoz hnoi. Doqc sou kauv nzaangc cong-mengh lienh liz kuaih qaqv betv koiv luangh hungh gapv fing gapv sopv gapv fing gapv doz. Nzuonx daaih domh nzoih wuov, jienh hungh kuv fing mbuo wuov, betv koiv luangh hungh wuov, jiu fing jiu fing jiu sopv jiu fing jiu doz. Nzoih wuov, nzuonx daaih bun mbuo. Maaih la'nzengc mi'aqv. Mangc hmien lauh wuov naaic, ganh nyei dorc yaac baac. Mv zeiz daaih naaic bun nimv longc. Mv ศักดิ์สิทธิ์ loz bun. Yie dorc Tin-Hungh. Nzuonx daaih jin baav bun baav naamh nyouz hoz hnoi benx jin benx doz nzuonx daaih yiem naaiv saeng-zong yaac jiex ziepc zouv yaac yuonh goux fing goux sopv nzuonx daaih domh nzoih zipv nzoih haic zei mengh hungh. Hoz hnoi buv fux buv youz zeiv-fun zeiv-faqv dauh dauh maaih mengh dauh dauh maaih hongx njaaux naamh njaaux nyouz dauh dauh geh zeiv geh nor jin jaa hungh fouv mv bun haic zei gorngv wuov dauh dauh mv bun. Maaih buo dauh, naaiv mbuo buo diuh sai, buo diuh sai. Zorqv diuh dauh, zorqv diuh bun mbuo dauh, maiv mbuo mv duqv. Gan loz lorz hnangv laanh longc longx maaih, loz nyei ศักดิ์สิทธิ์. Betv koiv maaih hungh, daaih ninh jangv yie bun geh njiec ninh njiec, ninh gorngv, liuz ninh mbaa mbaa mbuo yietc zungv, ninh gorngv mbuo taux mbuo hnyangx wuov yie aengx baaux nyei oc. Ninh gorngv hnangv nor, baaux baaux hnyangx mbuo aengx. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Mbuo mv duqv huaang oc, mbuo mangc jienv naaiv nyanc dangh hnaangx, laengz zingh camv mbuo mienh muoz doic zungv ninh bun guaav naamh nyouz ih hnoi. Mbuo gorngv wuov yie mbuo Tin-Hungh mbuo butv fingx mbuo yietc daaix lingh mbuo yietc zungv. Laengz zingh mbuo gorngv wuov betv koiv, betv koiv luangh hungh yaac mv gaengh buatc jiex oc. Ih ndorm ninh jiex jaang faaux daaih, ninh gorngv hnangv nor. Liuz mv baac yie mingh duqv i nzunc nyei dorngx lorqc. Naaiv se ninh haaix jiex jaiv gorngv mbuo score nor, ninh yie baac ninh nyei dauh yie zanc jaaix mbuo, ninh gorngv ninh zoux se dien nyei. Yie se gorngv se bun mbuo dauh duqv hiuv. Liuz nzunc hnoi mbuo mv duqv huaang oc, maanc nyanc hnaangx, mv baac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv yaac meih mbuo ih hnoi daaih yaac duqv zipv ninh mbuo fingx-soqv taux jienv. Ih hnoi mbuo buang doz meih mbuo, jaax naaiv ninh bun doz caux jienv oc, bun doz mbuo. Liuz bun fingx-soqv. Ih hnoi mingh mbuo dorn-jueiv yaac guai gau lorqc, ninh gorngv hnangv nor. Naaiv mbuo i dauh beic koiv, beiv wuov betv koiv luangh hungh caux beic koiv luangh hungh, zienh koiv hungh. Naaiv mbuo gapv nzoih fingx-soqv bun mbuo oc ih hnoi naaiv. Liuz se gorngv deix naaiv bun mbuo liuz, mbuo mv dungx huaang, laengz zingh camv, Tin-Hungh mbuo yaac laengz zingh, yie yaac laengz zingh mbuo camv. Liuz buang gitv meih mbuo yiem naaiv mingh, fingx-soqv mbuo yaac maaih, benx fin benx doz mbuo yaac duqv ih nzunc naaiv. Liuz yiem naaiv mingh gorngv wuov, mbuo dorn-jueiv yaac tongx ninh mbuo domh mienh buoqc mouz yie nyaangh nyei gong-daqv nyei jauv, japc zaangv yaac tengx mbuo borqv nzoih. Ih hnoi mbuo taux hnyangx, mbuo aengx zipv jienv mbuo nyei gong-daqv bieqc mba'hnoi lunx aqv oc. Yiem naaiv mingh, norm mba'hnoi aengx taux hnyangx saeng-yietv yaac cuotv nzunc nor, gorngv mbuox yie, se gorngv bun mbuo yietc zungv daic hlo diuv fai. Daaih dangh mbuo mv dungx huaang oc, mbuo maanc nyanc hnaangx. Laengz zingh mbuo camv oc. Yiem naaiv mingh Tin-Hungh mbuo buang jiex waac bun mbuo zeiv-fun zeiv-fangv. Yiem naaiv mingh japc zaangv mbuo yaac mv haih gox lorqc. Yiem naaiv duqv bieqc hnoi lunx aqv. Ninh gorngv hnangv nyei jauv, gorngv deix daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, jangx jienv hnyouv, aqc jienv hnyouv oc. Mv dungx la'kuqv. Mbuo laengz zingh mbuo camv, dauh dauh baengh orn bun mbuo daaih nyei, mv dungx huaang, maanc nziaauc, maanc zuov jienv fingx-soqv duqv nzoih. Dangh dangh Tin-Hungh tuix njiec ndau, yie daaih gorngv bun mbuo muangx oc. Liuz dauh dauh bun deix mbuo gorngv, bun mbuo gorngv gorngv deix. Ih hnoi se baengh orn oc, mbuo dauh dauh yietc zungv. Ih hnoi se duqv 11 hlaax 11, ih deix nyei duqv cuotv seix hnoi oc. Tov laengz zingh mbuo dauh dauh yietc zungv, mv gunv yiem go yiem fatv. Liuz bun mbuo dauh dauh ih hnoi daaih liuz bun mbuo dauh dauh wuov maaih fing ziux maaih sopv njiec oc. Bun mbuo dauh dauh zornc zinh yietc duqv zornc nyaanh yietc ziouc oc. Ninh haih bung baeqv louc maanc louc, dorh jienv zinh nyaanh daaih, guangc jienv don, guangc jienv daaih. Aengx tov laengz zingh mbuo dauh dauh yietc zungv zoux lai-hnaangx lorz haaix ih hnoi oc. Liuz bun mbuo dauh dauh mingh youc gitv nzuonx youc hiaang, bun mbuo dauh dauh daaih youc baengh orn, nzuonx youc baengh orn oc. Dorn jiem duqv jiem dorn nyaanh yietc ziouc, laengz zingh camv mbuo dauh dauh yietc zungv. I can't say. Okay. Yie mv haih gorngv haaix nyungc, yie sieqv hlo mv baac mv haih gorngv haaix nyungc camv. Yie zuqc gorngv mv zeiz nor nyei maa hemx yaac. Yie laengz zingh mbuo yietc zungv daaih guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc daaih tengx yie mbuo ih hnoi zouv la'hnaangx maaih deix zaih nziouv gorx, laengz zingh camv. Mbuo yietc zungv yie buatc yietc liuz yietc daaih tengx, laengz zingh camv. Yie mbuo mv haih la'kuqv mbuo nyei en zingh. Liuz yie mbuo jienv zien zuqc zoux yiem temple mv baac yie mbuo mv haih zoux yiem naaic wuov, Tin-Hungh gorngv heuc mv oix bun yie mbuo zoux nor, hmuangx gorngv yie mbuo bienh jienv ga'naaiv mingh nor orqc. Lorz mingh gorx liuz mv haih bieqc, liuz yie mbuo zuqc da'nqaang daaih hmuangx daaih naaiv, zuqc yiem naaiv. Liuz hnangv nor gorngv haac maaih zeiz haac. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc, yie mv haih gorngv waac camv, okay, yie haih gorngv duqv ndongc naaiv hnangv lorqc, ndongc naaiv laengz zingh. Oh no, nduov mbuo daaih yietc zungv yiem naaiv nduov good luck oc, nduov Mega Million hlang gorx hopv jienv mbuo yietc zungv zuqc, okay. Zuqc daaih nor yietc tengx jienv miuc wuov, zoux mbuo nyei miuc, okay. Thank you. Yie Donald San, yie mbuo hiuv duqv mienh waac ndongc haaix camv, but laengz zingh meih mbuo daaih camv yietc zungv, yiem go yiem fatv. Laengz zingh camv dingc aqv. Yie mbuo daaih tengx nyei die, tengx jienv Tin-Hungh mangc jienv, gorngv happy birthday la'haaix, guangc ziangh hoc daaih bun zinh bun nyaanh, bun mingh duqv camv. Ga'zien laengz zingh camv dingc aqv, mbuo daaih. Laengz zingh. Good job, good job, good job. Hello. Yie Wan Nyaanh oc. Sieqv laai wuov, oix laengz zingh mienh muoz daaih heuc, tengx nyei die heuc birthday oc. Laengz zingh camv oc. Dauh dauh yaac daaih naaiv tengx nziouv gorx, hnangv Kiuv Beiz gorngv nor, hnangv Kiuv Beiz gorngv nor, gengh laengz zingh everybody daaih oc. Happy birthday, Daddy. Yie sieqv faan wuov, yie gorngv deix waac, thank you everyone daaih naaiv. Ih hnoi mbuo zoux mbuo nyei die nyei birthday wuov, daaih mbuo heuc cake oc. Thank you. Okay, Nathan, you can do it. Yeah, ninh gorngv mienh waac gengh nyei lorqc. Yie laengz zingh mbuo mienh doic oc. Mienh muoz doic oc. Yie dorngc dorngc laai oc. Yie nyei oc. Ninh mbuo gorngv liuz ninh ziouc mv gorngv. Domh mienh gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh mienh camv. Gorx-gorx yie youz guaih yiem go yiem fatv, yaac guangc jienv ziangh hoc daaih tengx. Zoux haaix nyungc heuc taux yaac daaih tengx, se daaih laengz zingh camv. Yaac daaih yaac dorh jienv zinh nyaanh dorh jienv naaiv daaih, yaac duqv mbuo daaih yaac se duqv wuov daaih bun liuz, dinh hnoi mbuo zornc duqv gauh camv. Yaac wuov nzuonx daaih yaac cing-zingh youh, daaih yaac wuov baengh orn nzuonx yaac cing-ginv, bun mbuo zornc yaac duqv, dinh hnoi zornc duqv jiem, zornc duqv jiem yaac duqv siou, zornc duqv nyaanh. Liuz yaac mienh muoz doic lungh njang yaac daaih laengz zingh gorx, zoux hnyouv yaac laengz zingh gorx mbuo mienh muoz doic, lomh nzoih juoh doic, miangh doic, ziex dauh nziex mbuo, lomh nzoih gorngv zoux aqc hnyouv yaac heuc mbuo zuqc daaih tengx guangc jienv ziangh hoc. Ziex dauh fin-juoh mbuo, ziex dauh fin-gou mbuo, fin-nziex mbuo, ziex dauh hmuangx muoz wuov yiem go yiem fatv, laengz zingh camv oc. Yaac mv haih gorngv hnyouv camv. Ndau wuov gorngv deix gorngv mbuoqc naaiv yie mv gaengh gorngv jiex. Laengz zingh. Oh, you have to speak something the mom said. Huh? Hold on, hold on. Yes, and I want to wish the celebrant good health and long life. Happy birthday. Thank you for coming. Thank you. Oh, thank you for coming also. You're welcome, Nathan. Oh yeah, caux die mbuo jienv yietc dauh yietc taux fangx aqv. Okay. Yep, and go. Hey, babe, like the cake. One, two, three. Yo, can you please get in or get out? Can you get in? Okay, one, two, three. Diex lorngx jienv fei naaiv maaih i dauh ninh mbuo mv gaengh duqv nor ninh mbuo daaih topv. All right, one, two, three. You wanna sing? Happy birthday. Yiem baac nzung loh, Tienx Kaaix nzengc loh. Mbuo baac nzung aqv, Tienx Kaaix nzengc loh. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Betv koiv yaac haiz zei nduoh hungh aqv njiec aqv, mv baac haiz zei tien haiz zei naaiv se feix koiv nduoh hungh, zienh koiv hungh mbuo, Ging-Sou hungh mbuo, nzuonx daaih zingh ginx hungh, nzuonx daaih naaiv haiz zei gorngv Ging-Sou nduoh hungh, nzuonx daaih haiz zei tien hungh kuv fing wuov, nzuonx daaih haiz zei cietv jieqv mbuo, nzuonx daaih jiu fing jiu sopv jiu fing jiu doz jiu maaih wuov, daaih bun nqoi ninh mbuo, bun nqoi ninh mbuo i dauh. Gaax meih nyei mbu'ziex dauh. Meih i dauh meih nyei ni. Hoz hnoi bun meih mbuo, hoz hnoi jaax naaic jaax youh, dauh dauh zong yaac jiex, yietc zouv yaac yunh, bun ninh mbuo dauh dauh zueiz yaac orn cuotv yaac njormh, yietv mei mingh zuqc bung biaa lorqc, bun ninh mbuo zuqc sou tauv nzaangc, nyic jien yaac mingh, nyic fouv yaac mingh, bun mbuo zuqc sou mingh hnamv mbuo zuqc bung biaa lorqc, bun maaih wuonh yaac bun maaih baengc orv, bun mbuo ndutv zei, bun mbuo ndutv naanc, ndutv cuotv cietv zoih betv naanc, mv bun nyiex wuonh nyiex baengc orv, mingh zuqc bung biaa lorqc, bun mbuo cing gitv baac bun bun fatv. Mbuo nyei mienh hungh, mbuo nyei yaangh hungh, mbuo ndongc hnoi kungx gorngv yiem hungh hnangv nor, yaac mv maaih haaix dauh buatc yiem hungh. Ih hnoi mbuo buatc yaangh hungh oc. Mbuo nyei yaangh hungh nyei, ih zanc goux mbuo nyei naaiv benx mbuo yaangh hungh. Liuz laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv nyei muoz-doic ih hnoi mbuo guangc hmuangx daaih nyei oc. Yie tengx yie dauh se jiex laengz zingh caux mbuo guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv gong, liuz guangc jienv mbuo nyei, mbuo nyei. Ziex nyei lorqc naaiv, fatv deix. Cen oc. Jiem mienh weic taux liuz aac, diex zinh nyienz mienh oc, yietc zuangx zoih daaih tengx houx louh ziuc. Jiem mienh weic dangh weic zinh nyienz mienh oc, nzoih jaax gapv zunv oc, wuonh oc, gueix. Tov zuiz gengh mv hoc naaiv. Cen oc, cen aac. Jiem ninh aac, taux liuz se nyienz nyei zimv oc, jaax-ziouv mbenc loz maaih tengx heuc oc, wuonh oc. Liemh ei mbenc maaih se nyienz nyei zimv oc, pongx youh lorz cien oc, nyienz aac, tengx heuc oc, wuonh oc. Gapv zunv weic Tin-Hungh aac, heuc wuonh nyei nzuonx oc, kuv naaic fingx aac, bun sorngv lorz nzuonx daaih oc, nziouc. Sin zinx, sin zinx, ganh nziex lorqc, ganh nziex. Nyutc daaih singx diex naaic bun fingx yaac ziux oc, betv koiv luangc hungh aac, bun sorngv oc, nziouc. Singx zoux luangc hungh aac, tim fingx yaac ziux oc, feix koiv luangc hungh aac, daaih houx nzoih oc. Laengz zingh weic kuv fingx aac, borqv nzuonx naaic zaangc yonc nyei japv zaangc fuqv faaux aac, buonv-sin yaac zaangc oc, maaih wuonh aac, houx mbaeqc oc, duqv baengh oc, orn oc. Cen oc, cen aac, yietc zuangx dongh fiou naaic, nzoih hoc jaax oc, nzoih jaax gapv zunv oc, heuc wuonh gueic. Laengz zingh weic zuangx mienh aac, dongh fiem ei oc, nzoih jaax dongh ei oc, duqv baengh oc, orn. Laengz zingh weic cietv ziec naaic laangh fin zeiv muic njiec daaih nyei gouv oc, zingh ginv zien oc, nyaangc aac, tengx houx oc, nzoih oc. Tin zoux luangc hungh aac, zoux dieh ziex nyaac maaz oc, cietv gorx zeiv fin hungh aac, daaih houx nzoih oc. Laengz zingh camv oc, mbuo naaiv hnangv. Yie haih cen nzunc, yie gorngv deix waac buangh taux naaiv sai-diex mbuo horpc jaa mienh kuv yietc zungv dauh dauh, bun ninh mbuo horpc jaa mienh kuv dauh dauh baengh orn. Ih hnoi sai-diex nyei se nyiemc nyetv jiex liuz, se bun ninh mbuo horpc jaa mienh kuv hlo hlo faix faix dauh dauh, gorngv baengh orn cing-ginv yiem naaiv mingh hingv bun ninh mbuo yietc zungv hmuangv doic, mv bun maaih zei, mv bun maaih naanc, bun ninh mbuo ga'wuov nziepc zaangv ziangh duqv tong tin taux longx. Mv bun maaih zei, mv bun maaih naanc. Gorngv Tin-Hungh fing, Tin-Hungh soqv kuv fing kuv soqv kuv wuov, ziux goux jienv gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo yietc liuz yaac hmuangv doic se mv bun maaih zei, mv bun maaih naanc nor. Yie yaac mv haih cenv nzung se gorngv joux waac, wuov buangh taux sai-diex mbuo, jaa mienh kuv hnangv ndau wuov se gorngv nzengc mbuo naaiv aqv, mv haih gorngv haaix camv. Dauh dauh mbuo yaac horpc hnyouv nyei domh nzoih gapv duqv deix. Ih zanc mv baac gapv duqv deix nyaanh daaih yiem yie naaiv oc. Yie se gorngv deix bun mbuo duqv hiuv liuz, ninh mbuo gapv duqv deix zeiv. Zeiv nor maaih mbuo maaih da'camv nyei jiu miuc nyei mv baac wuov nor duqv dauh mbuo hmuangx yie mbuo jiex dorh ga'naaiv mingh jiex naaic. Mv gorngv duqv deix mv deix gouv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh mbuo duqv hiuv a'hmuangx. Mv baac yie mbuo funx naaiv mingh wuov jiex miuc, mingh ziemx hmeiv, yie mbuo i hmuangv dorh jienv hmeiv mingh wuov jiex, mingh liuz ziemx jiex. Liuz ih ndorm zoux birthday yiem jiex, ninh mbuo jueiv oix zoux naaic se mingh jiex naaic se mingh taux mingh. Tin-Hungh maiv bun yiem jiex liuz koi gau norm gaengh mv nqoi. Liuz zuqc nor Tin-Hungh gorngv mbuox yie, meih naaic oix zuqc yiem ndiev zoux, meih daaih mv jiex naaiv mv gaengh maaih meih nyei dinc. Mv gaengh duqv meih daaih naaiv, meih oix zuqc daaih nqaang hnangv nor. Wuov zuqc nor sieqv dorn gorngv mbuox yie zuqc naaiv se naaic gorngv nqoi se zuqc aengx gaeng jienv ga'naaiv mingh, ninh caux yie bouh jienv mingh cuaav dapv jienv duqv. Yie gorngv maiv hnamv duqv lorqc, mbuo Tin-Hungh gorngv heuc daaih nqaang nyouv cie, zuqc daaih nqaang zanc naaiv nor. Nyouv jienv cie daaih deix i dauh sai-gorx mbuo aengx daaih nqaang mingh gaatv forv. Yie se gorngv deix bun mbuo hnamv deix gorngv, mv zeiz nor yie daaih mbuo funx jienv yiem jiex oc. Se gorngv deix bun mbuo dauh duqv hiuv. Mv baac laengz zingh mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh mbuo ih hnoi daaih naaiv, Tin-Hungh kuv fingx nyutc daaix ninh hungh, zei betv koiv luaac hungh yaac gapv zoih fingx-soqv ziux nzoih mbuo. Yie naaiv mingh mbuo baengh orn nzengc aqv. Ninh gorngv hnangv nor, gorngv deix bun mbuo bieqc hnyouv liuz. Wuov nzunc hnoi yaac Tin-Hungh yie mv baac daaih laengz zingh mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh daaih mbuo daaih gorngv wuov, mv dungx huaang maanc nziaauc jienv deix dangh. Yie gorngv deix naaiv mbuo ziouc wuom-kuotv nyei jauv. Liuz mbuo gorngv mienh maanh ninh mbuo gapv daaih, haaix dauh mbuo yiem go yiem fatv haiz liuz, oix gapv yaac gapv duqv nyei, mv benx hnyouv oc. Zinh nyaanh, zinh zeiv yaac se mbuo gorngv hnangv ziec ni, mbuo gapv hnyouv ziec liuz, mbuo dauh dauh horpc fiem horpc hnyouv. Ziec naaic maaih nzoih mbuo nyei mbuox, mbuo gapv zinh gapv nyaanh deix daaih naaic, mbuo ziec naaic maaih nzoih mbuo nyei mbuox oc. Liuz se gorngv deix hnangv naaiv. Liuz gorngv hnangv mbuo go deix daaih mv taux yie mbuo laapv gorngv hnangv, hnangv ninh mbuo mv deix sai-gorx mv baac ninh mbuo sipv mienv hitv deix mbuo laapv gorngv. Aav dongh mbuo daaih gapv nyaanh wuov deix naaic, yie faaux jienv mbuo nyei mbuox nyei. Liuz faaux nzoih mbuo ครอบครัว hmuangv doic. Aav yiem naaiv Meiv Guoqv mbuo yungz daaih mv deix naaiv se mv zuqc hopv mv qiemx wuom mv qiemx zaeqv oc. Dongh mbuo yiem huaav wuov ศูนย์ nyei buonc mbuo hopv mv deix naaic mbuo dorn-jueiv dauh dauh oix zuqc jaauv. Aav nzuonx seix nyei mv baac hitv deix naaic yie mbuo zuqc jaauv. Aav nzuonx seix nyei mv baac daaih qiemx nzoih nyei Tin-Hungh mbuo gorngv hnangv nor. Liuz mv baac yie mbuo tengx deix nzuonx seix nyei oix zuqc jaauv sung. Aav dongh mbuo yaangh mienh aqv, hnangv yie gorngv nor, yiem go deix naaic yie mbuo laapv gorngv hnangv. Gorngv hnangv mbuo duqv daaih naaiv fatv wuov deix caux jienv bieqc daaih ziec norm nyunc aqv, ziux mbuo mienh laanh saauv, ziux mbuo mienh laanh jaauv oc. Hnangv nor, yie gorngv deix naaiv bun mbuo, mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz mv baac mbuo gapv duqv deix yiem yie naaiv se nziex nziex maaih 300 mv bei, 300 nyei dorngx mv bei yie naaiv. Se gorngv deix naaiv gapv nyaanh nyei jauv. Liuz, hitv deix mangc gaax, mbuo naaiv njang hnoi haiz gorngv ninh mbuo maaih norm dorngx maaih joux aac, mbuo som nor, se gorngv deix deix bun mbuo oc. Dauh dauh bieqc hnyouv njang hnoi mbuo aengx buangh doic. Se gorngv deix naaiv wuov buangh ginv mbuo dauh dauh ih hnoi daaih maaih fingx nzuonx maaih soqv, Tin-Hungh bun nzoih fingx-soqv, bun nzoih beix betv koiv luaac hungh yaac gapv nzoih fingx-soqv ziux nzoih mbuo dauh dauh buangh mienh gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz ครอบครัว mbuo horpc jaa mienh kuv. Mv daaih nyei mbuo daaih mbuo domh mienh yaac zipv jienv fingx-soqv nzuonx mingh nzie nzoih mbuo dorn-jueiv dauh dauh baengh orn bun mbuo, ninh yaac bun nzoih gapv nzoih fingx-soqv ziux gunv ziux goux mbuo fun-jueiv. Yaac naaiv mingh mbuo dorn-jueiv doqc sou kaux nzaangc dauh dauh yaac guai. Ninh gorngv hnangv nor, wuic jien wuic fouv dauh dauh yaac lingh aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh se mv norm ga'saeqv mv baac mv lauh yie gorngv norm siang ga'saeqv cuotv oc. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo njang hnoi hnaangx hnoi naaiv. Liuz mbuo jiex liuz norm seix hlaax liuz norm nyunc norm zipv liuz yie se taux mbuo aengx gorngv norm video cuotv daaih bun mbuo buangh mbuo mienh maanh baeqc fingx muangx jienv haic aqv.